Yián Iranor mazé ze hodún belistik mizail asé, é belistik mizailor bútore foóila nombor ze uggúa mizail asé, íbar nam óilde Fate mizail. Íbar renj óiye dé 300 kilomithar. E belistik mizail íbar renj kintu tin dhoilla asé. Dui lombóror mazé ze uggúa mizail asé, íbar nam óilde Zulfikar. Íbar renj óiye dé 700 kilomithar. Báiyain ókkol, renj hoóde waáth ibáre, zeén néki yiántu boiccí aññí arekkán zagar mazé zodi aññí mizail íbaré maridde óile, mizail íba zaiyóre hoddúr dúre foribóu de, é spid yíanoré hoóde renj. Tin lombóror mazé óiye dé Shahab 3. Shahab 3 ze uggúa mizail asé, íba 1000ttú lótiyoré 1300 kilomithar foijjonto sófor goré. Sair lombór ze uggúa mizail asé, íba óilde Sizil mizail. Ibár renj 2000 kilomitharottú lótiyoré 2500 kilomithar foijjonto sófor goré. Irane zodi nizor decóttu mizail íba maredde óile, 2500 kilomithar foijjonto zaiyóre mizail íbattú ze zagar mazé mara foré, ze zagar mazé fora foré, yían mazé foribóu de yá. Fañs lombóror mazé asé dé Imad mizail. Ibár renj óilde 1700 kilomithar foijjonto. Só lombóror mazé ze uggúa mizail asé, íba óilde ki Koromcár mizail. Ibár renj óilde 2500ttú lóti 3000 kilomithar foijjonto. Háñt lombóror mazé ze uggúa mizail asé, íba óilde Gader mizail. Ibár renj óilde 1700 kilomitharottú lótiyoré 1950 kilomithar foijjonto. Yayi dusóra dhoilla ze hodún mizail asé, ziínoré kurús mizail bóliyoré hoó, é paáthor mazé. Ek lombór, Sumar mizail. Sumar ze uggúa belistik mizail asé, ibár renj óilde 2500 kilomithar foijjonto. Tin lombór óilde Hubize mizail. Ibár renj óilde 1350 kilomithar foijjonto. Tin lombóror mazé Abu Mahadi mizail. Ibár renj óilde 1000 kilomithar. Sair lombóror mazé óilde Ya Ali kurús mizail. Ibár renj óilde 700 kilomithar foijjonto. Yá tóile añára tin lombór tháipor ze hodún mizail asé, íinor mazé aiyí. Entiship mizail. Ze hodún buçor uore mare de mizail asé, íinor ikká zai saí añára. Ek lombórot óilde Kalis Fas Golf Parsiyan, e mizail ibár renj óilde 300 kilomithar foijjonto. Dui lombór óilde ki Kader mizail, ibár renj óiye dé 200 kilomithar foijjonto. Tin lombóror mazé Nur mizail, ibár renj óiye dé 120 kilomitharottú lóti 200 kilomithar foijjonto. Yáni Iranottú zodi maredde óile, é mizail íba zaiyóre foribóu de hoddúrot, 120 kilomithar, yátoba 200 kilomitharor mazé zaiyóre foribóu. Yá tóile ammottá Iranor mazé ki ki drón asé dé, yíanor uore añára zai sai. Nombor 1, Shahed 130 kamikaze drón, ibár renj asé dé 2500 kilomithar. Yáni íba zodi Iranottú maredde óile, drón íba zodi arekkán decór mazé di feçádde óile, yían 2500 kilomithar foijjonto zaiyóre ze jinísoré mara foré yíanoré mari faribóu. Dui lombór, Muhajer 6, yíanor renj óilde 200 kilomithar foijjonto. Tin lombór, Kaman 22 kombat drón, yíanor renj óilde 3000 kilomithar foijjonto. Fañs lombór, háiparsonik mizail, abasor fáñti fáñti soli fare de éilla hodún mizail. Ek lombór, Fata mizail, e mizail ibár renj asé dé 1400 kilomithar foijjonto.